بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد وبديت درس زرفلاغ شيت حمجيما حديث درس اشتمم حديث مجد زكاة المراقبة وفي أبسكاش حرا أبدا أساورا دي بيتار ستيوخاش تار ستت ها صدق فجاغم تيوخاش تاورا فجاغم ترخجرين بتكحا ويتولز بوجه زفجاغم سجة كجرا سجة زفجاغ شخرا من المراقبة والصدق من مراقبة الله تعالى وغزري ثاغر زكابسو وريان ثاغ ودو أبو يقبسسو دنيا متتنرا وقصنرا را سبرا مدري تجاغمرا زرزبخا شتاتا درسقام يجوخم شتاوشتا سنبستيدفن شيطانا أبصجتا ها فدا وجر عمر تعرف ما تفوز أجا بعمل في البغات خبي في وجه ها بس يزيك كود وجه الشراس يجوز ما أبجاغم بوغ خشجتا فجتخ فجتما يقوم جاب فجما نو خقوش مركز سمي أبجاغ خشرازخو أبخايدو يوز جا تشتبسة لحجة إنجليزي غبقرو أجنجا هنارا هايتو زرزبخار إمام النووي رحمه الله زري خابزو آيات حمد غزيت زم أخوه من حطاوة أم بغت شكو حديث سر أنا شيء تقيجن آيات فتت خويجة ها كاغا ميس قيجية Аллах Всевышний сказал, который видит тебя, когда ты встаешь, и видит твои движения среди склоняющихся в земном поклоне. Всевышний также сказал, и Он с вами, где бы вы ни были. Всевышний также сказал, поистине, ничто не скрыто от Аллаха ни на земле, ни на небе. Всевышний также сказал, поистине, Господь твой наблюдает. Всевышний также сказал, знает Аллах о вероломстве глаз и о том, что таит в себе сердца. И аяты на эту тему многочисленны и неизвестны, и известны. Раз. تذكر آيات حمد الغذاء الإمام النووي رحمه الله يبدو دغجي آياته Который видит тебя, когда ты встаешь, и видит твои движения среди склоняющихся в земном поклоне. أبي بقي إخوة إذا بسالم تيوها تكجز زوجتن المراقبة جتام بزريجة بسلاش حمي يبقي تام زر بسواري جتا مرغزي كجار بتابزك وقجر قاقونو حديث را يا عبارم صلى الله عليه وسلم جبريل عليه السلام شيوبسن إحسان ستزي السجيا جواب استغيثاشتر عليه الصلاة والسلام إحسان لا ها إحسان ستزي السجيا وبتاع غدو الله حم وهو لجنة ومتاعومي يزم قيتاع ولا يعني وبتاعه من لجفمة يزم غزيتاع وقيتاع غدو ولا زجولا تبقى أبخي مثلا مريزي السجن عمر عاوزت مي الله تعالى قزربت وزريتاو зэ уи щхьэм къилъадэу ижыжынра, зэ уигу къэкӏыу пщыгъупщэжынраӏым, атӏэ сыт щыгъуи пщымыгъупщу, пӏэщӏэмыхуу ущытмэ, мис итӏанэ мы муракъэбэр щыпхэлъу щыпхужыӏэну. Ара Ибн аль-Къайими рахьимахуллах щӏыжиӏэр, ар зэпыту зэкӏэлъыкӏуэу щыхэлъым дера цӏыхум мыхьэлэ щыхэлъ итӏанэ. Ари къыздикӏыжыр дэнэ, къызыхэкӏыжри сыт жыпӏэу щытмэ, щӏэныгъэра, щӏэныгъэу Аллаху Тэхьэлам теухуауэ щӏэныгъэ бгъэдэлъын цӏыхум. Мис а и сыфатхэм, и цӏэ лъапӏэхэм щыгъуэзэн. Аллаху Тэхьэлам и сыфат и цӏэхэм щыщу Ар-Ракъиб жери щыӏэ. Ракъибыр цӏыхум къыкӏэлъыплъ, къэзылъагъу жыура. Абы къинэмыщӏауэ Ас-Самиӏ, псори зэхэзых, Аль-Басир, псори зылъагъу, Аль-Алим, псори зыщӏэ. Мис ахэр пщӏэуэ щытмэ, мис мыр къыбгурыӏуэну. Мис ар къызгурымыӏуэр, ар къызгурымыӏуэр Аллахь Тэхьэлам хуэкӏуэ гъуэгум темыувэхауэращ. Темыувэхауэра. Абы теувауэ и кум нэсауэ, зыщӏэрия нэхъ хэӏэтыкӏахэм я дей нэсауэ жыпӏэн дэнэ къэна, а гъуэгум иджыри темыхьауэращ мыр къызыгурымыӏуам. Мыдкӏэ къехь Али ибн аль-Къайим рахьимахуллах щӏэныгъэлӏхэм я псалъэхэм щыщ зыбжани. Цӏыхум ар къыфӏэӏуэхурэ къыфӏэмыӏуэхурэ мис модэщ къызэрыпщӏэнур жери жиӏауэ щыӏэщ щӏэныгъэлӏ. Аллаху Тэхьэлам къригъэхар япэ иригъэщу щытмэ, ар аль-муракъэбэм и нэщэнэщ. Абы къригъэхар япэ иригъэщмэ, ар и зы нэщэнэщ. Аллаху Тэхьэлам игъэлъэпӏар игъэлъапӏэу щытмэ, ари абы и зы нэщэнэщ. Аллаху Тэхьэлам имыгъэлъэпӏар, игъэпудар игъэпуду щытмэ, ари абы и нэщэнэщ. Иджы щапхъэ къахуэфхьыт а къыжиӏахэм. Аллаху Тэхьэлам къригъэхар япэ изыгъэщ. Сыт абы и щапхъэ? Къурӏэным, абы и псалъэр. Нтӏэ, Къурӏэнкӏи къэкӏуа, нэгъуэщӏыпӏэ къыщыкӏуам япэ ибгъэщыныр ара? Нэгъуэщӏ зыгуэрым жиӏа. Мыкӏэ Аллаху Тэхьэлам игъэлъэпӏар бгъэлъэпӏэныр. Сыт игъэлъэпӏауэ щыӏэр Аллаху Тэхьэлам? А? Мэккэр, бегъымбархэр, сыщӏэрэ, Каабэр. Игъэпудар сыт-тӏэ? А? А? Хьэрэм ищӏахэр игъэпуда. Нтӏэ, хьэрэм щӏищӏар ахэр пудера, хуэфащэӏымэ къекӏуу муслъымэным ар ищӏэну. Игъэпудахэм щыщ мы дунейр икӏи. Дауэ зэригъэпуда? Мы дунейр къапщтэмэ, пудщ Аллаху Тэхьэлам и дей. Аллаху Тэхьэла и дей мы дуней псор бадзэм и дамэм и уасэм. Бадзэм и дамэм и уасэм. Зы щӏэныгъэлӏ щыӏа дунейр зыуи къыфӏэмыӏуэхуу. Сыт къыхэхъуами, сыт хэщӏами, абы щхьа нэщхъеини, гуфӏэни абы емыпхауэ и щытыкӏэр зыцӏыкӏукӏэ. Абы еупщӏат зыгуэркӏэ, ар ауэдэ дауэ щытыф, жари. Жэуапу къитар пщӏэрэ? Мы дунейр Аллахь Тэхьэлам дей бадзэм и дамэм фӏэкӏа щимыуасэкӏэ, а дамэм щыщу сэ сыт къыслъысынур, жиӏа. А дамэм щыщ дауэдиз сэ къыслъысынур. Ани зыри иӏысым, абы сэ къыслъысыр зыри имыӏысурэ, зыщӏыпӏи щӏыхэбжэн щыӏэм, жиӏэурэ, абы щхьа ущӏэнэщхъеини, ущӏэгуфӏэни щыӏэм. Модэу жаӏэ щӏэныгъэлӏ, цӏыхур щыгугъэм и дей, ани Аллахь Тэхьэлам и рэхьмэтым щыщыгугъым и дей, ар къыщӏэроӏуэри псапэ елэжь, жаӏэ. Цӏыхур щышынэм и дей, ар къыщӏэроӏуэри, абы егъэшынэри гуэныхь къихьым. Ауэ мис мыр, мыри щыхэлъым дей, муракъэбэ жыхуиӏэр, мис а цӏыху нэхъ хэӏэтыкӏа цӏыхуфӏ, нэхъ цӏыхуфӏ дыдэ зыхужаӏэхэм я гъуэгум тохьэ, тоувэ. Нэгъуэщӏи муракъэбэм теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм я псалъэу щыӏэ муракъэбэр ар лъэбакъуэ пчыхукӏэ Алыхьым дежкӏэ угупсысынырщ, абы укъызэрилъагъур, къызэрыпкӏэлъыплъыр зэхэпщӏэнырщ. Зы гупсысэ уи щхьэм къилъэдэхукӏэ Ар пӏэщӏэмыхуныр жи. Мис ар пхэлъу щытмэ, муракъэбэ хэлъуращ. Зыгуэрым еупщӏат, мэлыхъуэм хъушэр дапщэщ щихъумэр? Ани шынагъуэм дапщэщ щыщихъумэр? Жери еупщӏат. Зыгуэрми жэуапу къитащ пщӏэрэ? Мэлыхъуэм дей зи гугъу ищӏыр мэлыр езым имейуэ, хъушэр езым имейуэ зыгуэрым хуигъэхъуу, ауэдэу щытырэ, мис ауэдэм дапщэщ хъушэр щихъумэр, хуэсакъыу, сэ сщӏэрэ, дыгъужьым иримыгъэхьу, сэ сщӏэрэ, щыхупӏэхэм щхьэщимышу, дапщэщ щыщытыр? Щышынэм дейра? Хэт щышынэ? Зейм. Зейм щышынэм деж. А? Зейр къыщыхуэсакъым и дей, къыщыкӏэлъыплъым и дей, сэ сщӏэрэ. Мис ара муракъэбэ зыхужаӏэжыр икӏи. Абы къригъэкӏыну зыхуейр къыбгурыӏуа дауикӏи. Мыри ещхьщ мы ӏуэхури абы жиӏэура зыгуэркӏэ. Абу Хьэфс жери щыӏащ щӏэныгъэлӏ, абы нэгъуэщӏым зыхуигъазэу, нэгъуэщӏ еджа гуэрым зыхуигъазэу жеӏэ. Мыр еджахэр, еджар еджам хуэгъэза пэтрэ мыуэдэ утыку дэтхэнэ зырикӏи ихуэнкӏэри хъуну. Жиӏэр сыт? Цӏыхухэм уащыхэтӏысхьам и деж зыгуэрхэр яжепӏэну, ани уаз гуэр ептыну уащыхэтӏысхьам и дей псом япэ иту уэ уи щхьэм егупсысыж, уи гум егупсысыж, уи псэм егупсысыж. А къызыхуэсахэр къызыхуэсауэ зэрызэхэсым укъремыгъапцӏэ. Абыхэм ялъагъур уи щӏыбыращ, ауэ уи гум къеплъыр Алыхьыращ. Аращи, уэ дахэу упсалъэрэ а уи дахагъэмкӏэ цӏыхур къыдэпхьэхыу, ауэ ипэжыпӏэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэру ущыту щытмэ, абы жыжьэ уигъэкӏуэнукъым, уи шыми куэд къижынукъым. Ара? Нэгъуэщӏ щӏыпӏэ и дей а Ибн аль-Къайим дыдэм и къуэш и къуэш гуэрым хуитхыу уэс ущие хуэдэу, уагъз хуэдэу тхыгъэ гуэр иӏэщ абы, абы итщ цӏыхур нэмэзым теува иужькӏэ а и нэмэзыр нэгъэса ирикъуа хъун щхьа зэрыщытын хуейхэр, хэлъын хуейхэр жерикӏи, еплӏанэу абы хэлъын хуей жерикӏи, мис мыбы гугъу ещӏ мы аль-муракъабэ. Мис мыр хэлъу щытмэ цӏыхум а и нэмэзыр зэтес, зэтет мэхъу жери. Ари дауэдэу ар къызыхэкӏыжыр цӏыхум Аллахь Тэхьэлэр нэгъэсауэ и фӏэщ хъуныращ, я и а и цӏэ лъапӏэхэр, и сыфэт лъагэхэр. Аллаху Тэхьэлэр илъагъум хуэдэу и нэгу къыщӏигъэхьэныращ. Ар уафэ къатиблым, абы и щхьэжкӏэ аршым и щхьэ щыӏэ пэтрэ, мис ар игу къыщӏигъэхьу, и нэгу къыщӏигъэхьу. Аллаху Тэхьэлэр зэрыпсалъэр, унафэ зэрищӏыр, къигъэщӏауэ хъуам я ӏуэхур зэрызэригъакӏуэр, мыдкӏэ цӏыхум ящӏар, нэгъуэщӏым ящӏар зэрыдрахьейр, псэхэри, псэхэри ӏэпкълъэпкъым хэкӏыжа иужькӏэ абы и пащхьэ зэрихьэр. Мис ахэр псорикӏи цӏыхум и нэгу къыщӏигъэхьу щытмэ, мис итӏанэ а и нэмэзыр зэтес, зэтет хъунущ жери кӏэщӏурэ. Ауэ и нэгу къыщӏигъэхьэ жыхуиӏэр дауикӏи Аллахь Тэхьэлэр езы дыдэ уи нэгу къыщӏэбгъэхьэнура, атӏэ зи гугъу тщӏа ӏуэхущӏафэхэм уегупсысынра. Аллаху Тэхьэлэр ухуеймикӏи къыпхущӏэгъэхьэнукъым уи нэгу. Къыщӏэбгъэхьэми ар Аллахь Тэхьэлэракъым, нэгъуэщӏ зыгуэрура. Ауэ уегупсысын жиӏэурэ а къекӏуэкӏхэм. Ахэм уегупсысмэ, уигъэшынэну, уигъэгузэвэну. Мыдкӏэ щапхъэ зыбжанэ къэтхьын а муракъэбэр щӏэныгъэлӏхэм зэрахэлъам теухуауэ. Уруэ ибн аз-Зубейр жери щыӏащ. Зэхэпха абы и цӏэ? Зубейр и къуэ Уруэра? Зубейр ибн Ауам, абы и къуэ. Тӏэуаф ищӏу жи абы, абы и гъусэуи Ибн Умар, радиаллаху анхумэ, тӏэуафым здыхэтым мо Уруэм Ибн Умар зыхуигъазэри къэшэн-нэшэн ӏуэхум теухуауэ зыгуэр жриӏа, и пхъур къритыну. Ауэ зыхуигъэзати, зыри къыжриӏакъым Ибн Умар. Иужькӏэ ӏуэхур зэфӏэкӏа иужькӏэ зэхуэзэжри, итӏанэ къыжриӏауэ жэуап къызэримытар абдей дыщыщыӏэм Аллахь Тэхьэлэр ди нэгум щӏэтым хуэдэу дыхэтащ абдей. Ар къекӏутэкъым, къезэгътэкъым абдежым деж тепсэлъыхьыну жери. Яни мис ауэдэу бгъэдэтурат Ибн Умар Аллахь Тэхьэлэм. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым къеупщӏауэ щытащ зэгуэрым зыгуэр. Цӏыхур и закъуэ щӏэсу зыми къимылъагъуу къыщӏэмыгъэщыпхъэр зыщ, аурэ жыхуаӏэр къыщӏигъэщ хъуну жиӏащ. Лӏо жиӏар, алейхи сэлату уэсэлам, узыщыукӏытэну щыӏэм я нэхъыщхьэр, я нэхъапэр Аллахь Тэхьэлэращ, жери. Абы къикӏыр Аллахь Тэхьэлэм укъелъагъу, къекӏумэ, уи закъуэми апхуэдэу ущӏэсын жиӏэу. Иджы япэми жытӏащ а цӏыхум модэ упщӏэ къитынкӏэ хъун Аллахь Тэхьэлэм цӏыхур дауэдэу щытми елъагъу, ара? Щыгъын щыгъми, щымыгъми, псори зэхуэдэ Аллахь Тэхьэлэм и дей. Абы и дей зыгуэр къэзыгъэувыӏэ зыри щыӏэ. Нтӏэ, дауэ ар къызэрыдгурыӏуэнур? Щыгъын щымыгъми, щыгъми зэхуэдэ Аллахь Тэхьэлэм и дей. Хьэ щыгъын хуей жиӏэнкӏэ хъун зыгуэр. Ауэ абы жэуапу жытӏатэ. Укӏытэу. А? Цӏыху укӏытэу абы илъагъур Алыхь, ну, Нтӏэ. Илъагъур укӏытэу, шынэу. Укъызэрилъагъур зыӏым, атӏэ, укъызэрилъагъу щӏыкӏэр зыӏым. Укъилъагъу пэтрэ, ищӏэ пэтрэ, укъызэрилъагъу щӏыкӏэр зыӏым. Щыгъын пщыгъыу укъызэрилъагъур ӏэдэбагъ пхэлъ, укӏытэ пхэлъ, ауэдэу укъызэрилъагъур. Щыгъыныншэу ущилъагъум дей укъызэрилъагъур укӏытэнш, емыкӏу, укӏытэ жыхуаӏэр умыщӏу, зы ар пхэлъу укъызэрилъагъур. Мис ара зэрыщхьэщыкӏыр. Умар ибн аль-Хаттаб радиаллаху анхум и хъыбархэм щыщу къаӏуэтэж а гъуэгум здытетым зы гуп и гъусэу щӏыпӏэ и дей щетӏысэха загъэпсэхунуи, дежым дей зы мэлыхъуэ кърихьэлӏащ ар и хъушэр и гъусэу. Арати, зы мэл къыдэщэ жери Умарым абы зыщыхуигъазэм сысейкъым жиӏа мэлыр. Мэлыр сысейкъым. Умар къэпсалъэри мор игъэунэхун хуэдэу дыгъужьым ихьащ жыпӏэнщ жиӏащ. Дыгъужьым ихьа къыдэщэ щыжиӏэм. Лӏо жиӏар мо мэлыхъуэм. Дыгъужьым ихьа жысӏэмэ, Аллахьыр дэнэ здэщыӏэр жиӏа. Аллахьыр дэнэ здэщыӏэр? Ани Аллахьым ищӏэ, Аллахьым илъагъу жиӏэри. Ар щыжиӏэм Умар къыщиудри, гъащ а щӏалэ цӏыкӏу а мэлыхъуэри къищэхужри, щхьэхуит ищӏыжащ ар пщылӏу пщылӏыпӏэм иту ауэдэ гуэр. Ибн Умар и хъыбархэми къахощыж ауэдэ гуэр абы ещхьу, абы ауэдэ жэуап къыщритым мо щӏалэ цӏыкӏум уэ нэхърэ дэ нэхъ нэхъ дынэхъапэщ, нэхъ тхуэфащэщ Алыхьым дыщышынэну, дэнэ Алыхьыр жытӏэну дэ нэхъ тхуэфащэщ жери, яни дэ ауэдиз тлъэгъуауэ, ауэдиз зэхэтхауэ жыхуиӏэ. Мыдкӏэ къэшэн-нэшэныр зыщыхыхьакӏэм зы щапхъэри къэтхьынси, мыр дэдгъэуеин тӏэкӏу щӏэжеихьынкӏэ хъун слъагъуэ. Умысэ дэбгъэуеиж. Мис ауэдэу хъыджэбз зыгуэрым кӏэрыхъыжьат, зыгуэри зыгуэрым дыкъилъагъумэ-щэ, нэгъуэщӏмэ-щэ жиӏэт хъыджэбз цӏыкӏуми, хэт дыкъэзылъагъур, зыми дыкъилъагъу, мы вагъуэхэм нэмыщӏ зыми дыкъилъагъукъым, жиӏащ щӏалэжь цӏыкӏум. Хъыджэбз цӏыкӏум сыт жэуапу къита? Вагъуэхэр абдеж изыгъэтӏысхьар хэт жиӏа? Вагъуэхэр зезыгъакӏуэр хэт жиӏа? Ар дэнэ здэщыӏэр? Абы дыкъилъагъуа? Хьумейд ат-Тауил а щӏэныгъэлӏым нэгъуэщӏым зыхуигъазэри. Яни елъэӏура цӏыхуфӏ гуэрым уаз гуэр къызэт жери, Сулейман ибн Алий иджы къезытри, жиӏэр сыт? Гуэныхь къыщыпхьым и деж, жиӏа, уи закъуэ зыми укъимылъагъуу, уи закъуэу гуэныхь къыщыпхьым и дей, ауэдэм и дей Алыхьым укъимылъагъу, укъилъагъу, укъызэрилъагъур пщӏэуэ гуэныхь къэпхьмэ, жиӏа, егъэлеяуэ ӏуэхушхуэм утегушхуащ, жиӏауэ. Алыхьыр къоплъу, къызэроплъри пщӏэуэ, къызэрилъагъури пщӏэуэ, ар пщӏауэ щытмэ, егъэлеяуэ зыгуэрым утегушхуащ, жиӏа. Ауэ ар щыпщӏэм и дей Алыхьым укъимылъагъу уи гугъэу щытмэ, уэ Алыхьыр уи фӏэщ хъуххэкъым, жиӏа, уджауруращ, жиӏа. Иджы а тӏум икӏмэ, цӏыхум и ӏуэхур ара? Фӏэкӏыпӏэ иӏэкъым. Аллахь Тэхьэлэм укъызэрилъагъур пщӏэн щыпщӏэкӏэ ар къоплъу дауэ зэрыпщӏэнур а гуэныхьыр? Хьэуэ, ар абы сыкъилъагъукъым жыпӏэу щытмэ, ар нэхъ ӏеижщ, нэхъ шынагъуэжщ. Мыкӏэ а хъыбарри фощӏэж зы еджакӏуэ гуэрым и иригъаджэхэм щыщу зыр нэхъ игъэлъапӏэкӏ, нэхъ игъэлъэпӏыкӏт, нэхъыфӏу илъагъут, нэхъ пщӏэ хуищӏт. Ар модрейхэм ягу ирихьтэкъым, мыр япэ ибогъэщ, жаӏэти, зыкъратӏэкӏ. Ар щӏизгъэщыр сэ къывэзгъэщӏэнщ, жерикӏи игъэунэхуну мурад ищӏащ. Тхьэрыкъуэми, джэдми, сытмикӏи зырыз зритри иригъаджэхэм мыр мыкъумыр къывощтэри, дахэ цӏыкӏуу щӏыпӏэ фокӏуэри, зыми фыкъимылъагъуу, зыми фыкъимылъагъуу фывогъэжри, фыкъокӏуэж, жерикӏи. Арати, зэбгрыкӏхэри, я щхьэм лъы къыщӏэжу къахьыжащ щымыскӏэ, джэдхэм фагъэжауэ. Уа нэхъ игъэлъэпӏыкӏыр джэдыр игъуэу къэкӏуэжащ псэууэ. Сыт щхьэ умыгъэжарэ? Дэнэ сымыкӏуами, згъуэтакъым, жиӏа Аллахь Тэхьэлэм сыкъыздимылъагъу щӏыпӏэ жерикӏи. Мис аращ, жиӏа, мис апхуэдэ гуэрхэр хэлъси арам сэ япэ щӏизгъэщыр жерикӏи. Ара муракъэбэ зиӏысыр. А муракъэбэр щыщыӏэм и дей ани гъащӏэ зэтес мэхъу. А муракъэбэ цӏыхум щыхэлъым и дей Аллахь Тэхьэлэми бгъэдэтщ къабзэу, цӏыхухэми яхэтщ къабзэу. Яни укъигъэпцӏэнукъым, нэгъуэщӏынукъым. Абы щытмэ, ар зэгупсысыр уэраӏым, уэ епщӏэнураӏым, е уэ хуэпщӏэнураӏым, атӏэ къыщхьэщыт къэзыгъэщӏа Аллахь Тэхьэлэра зэгупсысыр. Мис ар пэж дыдэу цӏыхум яхэлъу щытатэмэ, закъуэтӏакъуэ мыхъуу псоми яхэлъу щытатэмэ, ауэдиз иджысту къекӏуэкӏ зэхэтыкӏэ щыӏэнутэкъым. Яни цӏыхухэр зэтес ящӏын щхьа, тэмэму зэрагъэкӏуэн щхьа, хабзэ гуэрым трагъэувэн щхьа, цӏыхум кърамыгъэжьа ӏэмэпсымэрэ нэгъуэщӏрэ щыӏэкъым. Куэд ӏей кърагъэжьа. Абыхэм ящыщщ камерэхэри, абы ящыщщ цӏыхум ирикӏэлъыплъу сыт иӏыс жиӏэу щытым икӏи. Ауэ итӏанэ икӏи итӏани къохъу, нэхъыбэж мэхъу а къэхъунур. Абы щытмэ, яхэлъкъым зи гугъу тщӏыр. Ауэ ар яхэлъатэмэ, ауэдиз хьэпшыпми хуейхэтэкъым. Мес Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и зэманым, сахьабэхэм я зэманым абы щыгъуи цӏыху щыӏа. Ауэдизу хьэ мащӏэт мыхъумыщӏагъэ, гуэныхьыр, хьэрэмыр. Щӏэмащӏэр зыгуэрым хъыбарыр жиӏэжу зэхэсхыжауэра. Дезыгъаджэм жи, икӏи щӏэныгъэм бгъэдэлъ апхуэдэ гуэрт ар. Дезыгъаджэм ихтибар зэманхэр, экзамен зэманхэр къэса иужькӏэ къыдитт упщӏэхэр, упщӏэхэр триугуашэти, дыкъигъанэти щӏэкӏыжт. Аллахьым нэхъыбэ хуейкъым фэ къыфкӏэлъыплъыну жерикӏ. Къызэхинэти щӏэкӏыжт. Икӏи пэж дыдэуи ауэдэу зэрыбгъэдыхьэм папщӏэ муани нэхъ зыхуэсакъыжт. Ауэ ущхьэщыт пэтрэ ауэдэ зигу къэкӏым е ауэдэ зыщӏэм, ани ауэдэ ящӏэнкӏэ хъун уэ уеплъ пэтрэ. Имыщӏэми уэ къызэрыпщышынэм щхьэкӏэ ар къигъанэмэ, абыи зыри къикӏкъым. Ар мыдей къыпщышынэм, модей щышынэжынукъым, зэщыр ауэдэ гуэр имыгъуэтмэ. Жыжьэ ихьынукъым абы. Аращи, жи, зыгуэрым етх ар мис а хьэпшып ӏэмэпсымэ нэгъуэщӏ цӏыхухэм якӏэлъыплъ нэгъуэщӏу къежьахэм трагъэкӏуадэ мылъкум хуэдиз, хуэмыдизми абы и зы ӏыхьэ гуэр. Мис мы муракъэбэм теухуауэ, Аллахь Тэхьэлам дей цӏыху гупсысэну, плъэным теухуауэ, ар гъэсэн, а гъэсэныгъэр хапщэну иужь ихьамэ, нэхъыбэ яхуэщӏэнут жи куэдкӏэ, нэхъыбэ. А цӏыхуи нэхъ зэтес хъунут. Аращи, иужь дыдэм зыкъыхуегъэзэж мыбы сыт жиӏэр? Мис а уи закъуэ ухъужа иужькӏэ зыгуэрым уедаӏуэми, зыгуэрым уеплъми, мис ауэдэм и дей си закъуэ сыхъужащ жумыӏэ. Атӏэ егупсыс Аллахь Тэхьэлам укъызэрилъагъур. Аракӏэ аятхэм дыхохьэ муракъэбэм теухуауэ. Япэрей аятыр къеджэжыт зэ. Который видит тебя, когда ты встаешь, и видит твои движения, склоняющихся в земном поклоне. Дэ укъелъагъу, ущытым и дей укъелъагъу, сэждэ щыпщӏым и дей. Мы зыхуэгъэзар Пейгъэмбарра алейхи сэлату уэсселам. Ауэ абы хуэгъэзар дэри къытхуэгъэзара, дэри къыдэпсалъэура Аллахь Тэхьэлэ. Аллахьым укъелъагъу, ущытым и дей, Аллахьым укъелъагъу, сэждэ щыпщӏым и дей. Яни ущытым и дей икӏи нэгъуэщӏ щытыкӏэ ущиувам и дей икӏи. Итӏур нэхъ къыщыхигъэщыжа ущытынымрэ сэждэ пщӏынымрэ, а итӏур нэхъ лъапӏэщ аращ нэмэзым хэтхэм щыщу. Ущытыныр сэждэм нэхърэ зыгуэркӏэ нэхъ лъапӏэщ, сэждэри ущытыным нэхърэ зыгуэркӏэ нэхъ лъапӏэщ. Сыткӏэ нэхъ лъапӏэн ущытыныр сэждэм нэхърэ? Къурӏэн узэреджэмкӏэ. Къурӏэн узэреджэмкӏэ Къурӏэным нэхъ нэхъ лъапӏэ зыри щыӏэ. Сэждэ сыт зэрынэхъ лъапӏэр? Дэ цӏыхур сэждэм щытелъым и дей и щхьэр Аллахьым нэхъ пэгъунэгъу дыдэ мэхъу. Аращ абдей дуӏа щыпщӏ жери. Мис абы и лъэныкъуэкӏэ сэждэри нэхъ лъапӏэ ущытыным нэхърэ. Аращ а итӏур нэхъ къыщӏыхэщыр мыбдежым дей. Етӏуанэрей аятыр сыт? И он с вами, где бы вы ни были. Ар фи гъусэщ, дэнэ фыщымыӏами. Хэт ар? Аллаху Тэхьэлар. Ар фи гъусэщ. Ар фи гъусэщ. Яни зыми къыхуэгъувыӏэну, зыри зыри пхуэбзыщӏыну абы и щӏэныгъэ. Яни псори зэрищӏэр, псоми зэрылъэӏэс, псоми зэрыпэлъэщ. Къегъэлъагъуэ мы аят. Мырауэ мыр пхэнжу къыбгурыӏуэ хъуну, Аллахь Тэхьэлар къыбгъэдэт хуэдэу, къыбгъэдэс хуэдэу. Ауэдэ фӏэщхъуныгъэр Ахьлу Суннэ уал Джэмаам я фӏэщхъуныгъэм пэжыжьэ егъэлеяуэ. Ауэдэуи щыткъым ар. Атӏэ узэригъусэр сыткӏэ Аллахь Тэхьэлар? А? И щӏэныгъэмкӏэ. Ауэ езым и щыӏэныгъэр дэнэ жыпӏэу щытмэ, а? Ухагъэзыхьыпэмэ, жэуапу сыт тептыну? А? Уафэмкӏэ жыпӏэну. Ауэ ауэдэ цӏыхум уеупщӏыну бидащ, дауэ щыта цӏыхур бгъэунэхуну? Дэнэ Аллахь Тэхьэлар жыпӏэу хуэбгъэзэну? Ар къыщагъэсэбэпыр ауэдэ упщӏэхэр щхьэусыгъуэ щыщыӏэм и дейра, псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум и фӏэщхъуныгъэр зэхэгъэкӏын хуей. Мис а бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам цӏыхум фӏэщхъуныгъэ бгъэдэлъ бгъэдэмылъ жиӏэу, ани муслъымэн, хьэмэрэ муслъымэн жиӏэу еупщӏауэра. Мырауэ муслъымэн дыдэ ауэдэ упщӏэхэмкӏэ бгъэунэху хъунукъым ар, икӏи ухуиткъым бгъэунэхуну. Ауэ уэ уи фӏэщхъуныгъэр абы теухуауэ зэхэбгъэкӏын хуейуэ ауэдэ увыпӏэ уихуэу щытмэ, е гурыщхъуэ гуэр къыпхуащӏ е нэгъуэщӏым, мис ауэдэм и дей жыпӏэнура, мырамэ ар дэн дей къыщезэгъми къыщемызэгъми жыпӏэу удэт хъунукъым. Ибн Уثеймин сыт итхыр? Мы аятыр ауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщщи. Алыхьыр къыбгъэдэт хуэдэу къыбгурыӏуэу щытмэ, уи фӏэщ хъумэ, ар мы щӏым щыӏэ хуэдэуращ. Ауэ мы щӏым Алыхьыр зэрыщымыӏэм теухуауэ аят ӏэджи щыӏэщ. Ар хэӏэтыкӏащ, я гьэршым и щхьэм щыӏэ сыт жиӏэу. Мис ауэдэу куэд ӏей аят Къурӏэным ит, мис ахэр дэнэ здэпхьынур, ауэдэу жыпӏэу щытмэ. Мы щӏым Алыхьыр щыӏэ жыпӏэу щытмэ, мы щӏым е Алыхьым, Алыхьыр зыщӏыпӏэ иува хуэдэу, е Алыхьым зыгуэр къыщхьэщыува хуэдэу, ауэдэ гуэри къикӏынкӏэ хъуну. Ауэ ар ауэдэу жыпӏэнкӏэ ӏэмал иӏэххэм. Аллаху Теалэм и курсирщ. Курсир сыт зиӏысыр? Курсир дауэдэу къызэбгурыӏуэну? Аллаху Теалэм и лъакъуэгъэувыпӏэрщ. Лъакъуэгъэувыпӏэрщ. Ара курсир. Абы теухуауэ сыт итыр Къурӏэным? Уэсиӏэ курсийху ссамауати уал ард. Абы и курсир уафэхэри щӏылъэри дэ къызэщӏеубыдэ йохур, йохур. А? Ани мы уафэхэми щӏылъэм нэхъ иныж жиӏэура курсир. А уафэ къатиблым, мыдрей щӏы къатиблри зэхэплъхьэжым абы нэхъ иныжщ. Уеблэмэ нэхъ иныж дэнэ къэна? Ар ирегъэщхь Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам зыгуэр. Мы уафэ къатиблри, щӏы къатиблри я курсийм елъытауэ губгъуэжьым мыдэ зы хьэлкъэ ирадзам хуэдэращ. Моуэ зы, а? Кольцо дауэдэу адыгэбзэкӏэ? А? Ӏэлъынӏымэ. Уэрдыхъу хуэдэу, е нэгъуэщӏ хуэдэу. Губгъуэжьым, губгъуэ нэщӏыжьым зы уэрдыхъу гуэр ирадза хуэдэращ. Ани ауэдизкӏэ инщ а курсири. Ауэ курсир ауэдизу ин пэтрэ гьэршыр абы нэ нэхъ иныжщ. Гьэршри мо уафэхэм щӏылъэмрэ модрей мобы зэрыригъэщхьам хуэдиз къэпскӏэ нэхъ инщ. Иджы адэкӏэ жыгупсысэ зэ Аллахь Тэхьэлам теухуауэ, абы и инагъым теухуауэ. Аращи, ауэдэ фӏэщхъуныгъэ уиӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ара мыдкӏэ мы Алыхьыр фи гъусэщ е Алыхьыр ди гъусэщ щыжыпӏэм и дей, е Къурӏэным ауэдэ гуэр къыщыхэщым и дей, псоми къарыкӏыр зыӏымэ. Зэми фыкъещӏэ, къыфпэлъэщыну, абы и унафэм фыщӏэкӏынукъым, жиӏэу, мис мыбдеж къызэрикӏым хуэдэу къикӏынкӏэ хъунущ, зэи уигъэшынущ, Алыхьыр уи гъусэ, зыхуэсакъыж, шынэ, жиӏэу, мис апхуэдэ мыхьэнэ къикӏыуи къокӏуэ. Зэми Алыхьыр уи гъусэ, къыбдэӏэпыкъуну, къыбдиӏыгъыну, къыбдигъэпсынщӏэнущ, жиӏэу и ӏуэхур, ауэдэуи къокӏуэ. Мис а Ан-Нахьл сурэ зэриухыр Аллаху Тэхьэлар тхьэшынагъэ зиӏэхэм, цӏыхуфӏхэм я гъусэщ. Дауэдэ зэригъусэр? Къадэӏэпыкъурэ, я ӏуэхур къадиӏыгъыурэ, къадигъэпсынщӏурэ. Мис а иужьрей гъусэкӏэр Къурӏэным къызэрыкӏуэр е я сыфэтхэр жеӏэри ауэдэхэм я гъусэщ, е я цӏэ дыдэр хегъэщ, мис модэм Алыхьыр и гъусэщ жери. Сыфэтыр а нетӏэ зи гугъу тщӏара? Дауэдэу и сыфэтыр? Хьэуэ, тхьэшынагъэ зыхэлъ, тхьэшынагъэ зыхэлъхэм и гъусэщ. Цӏыхуфӏхэм я гъусэщ. Яни я щытыкӏэр къегъэлъагъуэ. Зэми я цӏэ дыдэр къыхегъэщ. Ар къыздыхэщар а Пейгъэмбарымрэ, саллаллаху алейхи вассалам, Абу Бэкррэ, радиаллаху анху, бгъуэнщӏагъым щыщӏэсым щыгъуэ, а, загъэпщкӏуауэ. Мо мушрикхэр яужь иту, ар къэзыгъуэтым, къэзубыдым муэдиз еттынущ жаӏэу. Махъшэ дауэдиз? Щитӏ. Нтӏэ, щэ зырыз. Щитӏ. Махъшэра нэхъ лъапӏэ дыдэу абы яӏэу щытар. Махъшэр зы машинэ уасэ, зы машинэфӏ и уасэ. Машинэ дапщэ къуатынут ар? А? Машинэ, машинэ щитӏ къуатынут къэбгъуэтамэ. Ущӏэпхъуэнут, Аслъэн? А? Мис ар гъэунэхупӏэ, ара? Гъэунэхупӏэ. Джаурым и ӏуэхур гурыӏуэгъуэ, ар зэрыщӏэпхъуэнур, ауэ муслъымэнри иманым хуримыкъункӏэ хъунт. Ауэдэм и дей. Мис ауэдэу бгъуэнщӏагъым щӏыхьахэу А бгъуэнщӏагъ зыщӏэсым къыбгъэдыхьахэу щытахэр, а къэзылъыхъуахэр. Къыздыбгъэдыхьам Абу Бэкр пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам зыхуигъазэри, моуэ тӏэкӏунитӏэ зригъэзыхамэ, зрагъэзыхамэ дэ къалъагъунут мыбыхэм, жери. Арати, алейхи сэлату уэсселам сыт жиӏа? Ани зыщыгугъыжу зы щхьэ мышынэу икӏи мыгузавэу и гурэ и щхьэр зэтелъ ауэдэу щытт, алейхи сэлату уэсселам. Умынэщхъей, умыгузавэ, Алыхьыр ди гъусэщ, жиӏа. Алыхьыр ди гъусэ. А? Цӏыхуитӏым ещанэр Алыхьу щытми дауэ къыпщыхъурэ жиӏауэ. Алыхьыр ущигъусэкӏэ, укъыщихъумэнукӏэ, къыщыбдиӏыгъынукӏэ, ущӏэгузэвэн зыри щыӏэкъым, жиӏэурэ. Иджы а гъусэныгъэра къэзыхъумар икӏи а гузэвэгъуэм къыхэзыхари. Армырауэ абдежым де бгъуэнщӏагъ щӏыхьэпӏэ бэджым бэджыхъ ищӏати, нэгъуэщӏати жыхуаӏэ хъыбархэм зыри лъабжьэ иӏэкъым. Зэхэфха ауэдэ е тхьэрыкъуэм гъуэ трищӏыхьати, нэгъуэщӏати жыхуаӏэ. А? Ауэдэ щыӏэ? Ахэр тегъэщӏэпӏэнщ. Ещанэрей аят. Поистине, ничто не скрыто от Аллаха ни на земле, ни на небе. Ага. Аллаху Теалэм уафэми, уафэми щӏылъэми зыри щыгъэпщкӏуа, зыри щыбзыщӏа, ар ӏуэхушхуэ ирехъу, ар ӏуэху цӏыкӏу ирехъу. Псори зэхуэдэ. Уафэмрэ щӏылъэр нэхъ къыщӏыхэщыр цӏыхум и гупсысэр, и щӏэныгъэр ара здынэсри аращ жаӏэ. Армырауэ мы уафэ тлъагъум, е мы щӏылъэ тлъагъум нэмыщӏ, нэгъуэщӏ ӏэджи щыӏэщ. Ахэри ещӏэ Алыхь Тэхьэлам. Мы уафэм щӏылъэм щыӏэ Алыхьым ещӏэ жиӏэр нэгъуэщӏ аят де нэхъ зэпкърихыжу мис мыхьэр, мис мыхьэр жиӏэурэ къокӏуэ. А ӏуэху бзыщӏауэ, ӏуэху гъэпщкӏуауэ щытхэр, фэ фымыщӏэхэр Алыхьым ещӏэр. Яни мы щӏым щыӏэри, тенджызым щыӏэри, уеблэмэ тхьэмпэ къыпыхужхэри, абы я бжыгъэри къыщыпыхуну зэманри. Уеблэмэ щӏым хэлъ хьэдзэри, жылэри, ар цӏынэми, гъуами, псори ещӏэ, жери, итхауэ щытщ, жери. Щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ, жи Ибн Усеймин, а тхьэмпэ къыпыхужхэр Алыхьым щищӏэкӏэ, жи, а тхьэмпэ къыпыкӏэхэр абы ищӏэныр нэхъапэжщ. Яни ар къыщигъэщӏкӏэ, къыщыпигъакӏэкӏэ ар ищӏэнущ абы, абы шэч хэлъ. Абы шэч щыхэмылъкӏэ, мис мыбы шэч къытепхьэжын щыӏэжыххэкъым, къыщыпыхужкӏэ ар абы зэрищӏэнущ. Итӏанэ щӏым хэлъ жылэр. А щӏым хэлъыр тенджызым и лъабжьэм щыӏэу къызыщыгъэхъудза а жылэр. Тенджыз лъабжьэми къыщыкӏкӏэ къэкӏыгъэ. Мис ар еплъ, япэрауэ щӏым хэлъ, ар зы кӏыфӏыгъэщ. Етӏуанэрауэ сыт кӏыфӏыгъэу щыӏэ? Езы псым кӏыфӏ ещӏ. Псы нэхъ куухукӏэ кӏыфӏ, кӏыфӏ хъуа? Адэкӏэ иджыри сыт кӏыфӏыгъэу щыӏэ? А? Къыдэкӏуей мымыкӏэ. Жэщ хъуамэ ар кӏыфӏ. Абы и щхьэжкӏэ сыт нэгъуэщӏ кӏыфӏ зыщӏыну? Пшагъуэ е пшэ, ара? Уэшх къешхми кӏыфӏ, сэра? Мис а къомыр зэхэлъхьэжи, а къомыр кӏыфӏыгъэу щыӏэ пэтрэ, итӏанэ абы щхьэ къэмынэу елъагъу Алыхь Тэхьэлам абдеж жылэ кӏэщӏэлъ. Мис ар ауэдэу щыщыткӏэ, фӏыуэ къызэрилъагъум шэч лъэпкъ къытомыхьэж икӏи зыхуэсакъыж жиӏэурэ. Адэкӏэ. Всевышний также сказал, поистине Господь твой наблюдает. Инна раббака лабил мирсад. Дэнэ ар зыхэтыр? Фэджр сурэм. Ара? Инна раббака лабил мирсад. Уи Тхьэр мирсадым дей къыщытщ. Яни плъапӏэм дей къытетщ, жиӏэурэ. Плъапӏэм дей къытетщ. Яни къакӏэлъоплъ, жи. Ауэ ар абы ипэ иту сыт къэкӏуар? Аль-Фэджр сыт зытепсэлъыхьар ипэхэм дей? А? Ад, Самуд, Фиргьэун. Мис ахэм я къащыщӏар. Мис ахэм къащыщӏар мис мыбыкӏэ еух. Инна раббака лабил мирсад. Я Аллахьым фыфӏэкӏынукъым жиӏэурэ. Хэт лей зрихьами, къыхуэгъунукъым жиӏэурэ. Гувами къытрилъхьэну. Къытрилъхьэми зэхикъутэну, зэхигъэщэщэну. Аллахь Тэхьэлам цӏыхум зэуэ къытрилъхьэм, жи хьэзаб. А? Ауэ къытрилъхьэ хъумэ, ӏейуэ игъэузу жи къызэрытрилъхьэр. Адэкӏэ. Всевышний также сказал, знает Аллах о вероломстве глаз и о том, что таят в себе сердца. Аллаху Тэхьэлам цӏыхум и нэм ищӏэр ещӏэ, и нэ зэригъэджэгур, и гум илъыр ещӏэ. Сыт Сыт-тӏэ и нэр зэригъэджэгу жыхуиӏэм къикӏыр? А? Мыбы теухуауэ мыхьэ-мыхьэ жаӏауэ щыӏэ щӏэныгъэлӏ. И нэр къызэригъэжыхь жиӏэу абы. Нащхьэ ищӏми, нэгъуэщӏми зэщрэ, мокӏэ игъажэми, мыкӏэ къигъажэми. Ибн Аббас жиӏащ ар абы теухуауэ. А? Мы аятым теухуауэ. Ар жи цӏыхур жи. Хуэдэу гупым, е и ныбжьэгъу гуп, е нэгъуэщӏ гуп я гъусэу щыту, е щысу жи. Ар къыщеплъым деж и нэ ирихьэхыу жи, зыри имылъагъу хуэдэу зищӏу жи. Ар нэгъуэщӏыпӏэкӏэ плъэмэ, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ плъэуэ жи езыр. Цӏыхубзым еплъ жиӏэурэ, цӏыхубзым еплъ. Къывгурыӏуа абы къикӏыр? А гъэпцӏэныгъэ цӏыхум илэжь. Мис ар мобыхэм сыкъалъагъум, жиӏэу зэрищӏыр Алыхьым имылъагъу и гугъэмэ, ар шынагъуэ. Мис аращ жеӏэ абы къикӏыр. Нэгъуэщӏ мыбы кърахахэм щыщ щӏэныгъэлӏхэм Алыхьым имыда сыт иӏысы ирехъу, абы еплъыныращ жаӏэ. Мис ар а нэм гъэпцӏагъэ ӏуэхум хилъхьэрэ. Нэгъуэщӏу абы теухуауэ уи нэхэр нащхьэ пщӏын зэщӏрэ, зыгуэр ауан пщӏыуэ, нэгъуэщӏу, мис апхуэдэ гуэр уи нэмкӏэ уджэгун жыхуиӏэра. Мис ар зэрыхьэрэмыр мыбы къыхощ. Нэкӏи гъибэ ящӏэ-тӏэ. Бзэгукӏэ зэращӏэм хуэдэкъабзэу, нэкӏи гъибэ ящӏэ. Зэращӏэр фощӏэ фэ, ара? Фщӏэрэ? Нэгъуэщӏуи мыбы теухуауэ жаӏа сыт? Мыбы къикӏыр зэ еплъамэ, зэ техуамэ, абы щхьа къэмыувыӏэу етӏуанэу кӏэлъыплъыжыныращ зэмыплъыпхъэм теухуауэ. Зэ уи нэ техуа, ухуэмейуэ. Ауэ етӏуанэу ущеплъыжым дей, ари техуа? А? Хьэмэ тебгъэхуауэра? Етӏуанэу, ещанэу щеплъыжым дей ар техуаӏымэ. Мис абдей гуэныхь къыщыпхьри, абдей гъэпцӏагъэ ӏуэхум щыхэплъхьэри. Жиӏэ сыт зы муфэссир щӏэныгъэлӏ гуэрым? ӏуэхухэр, лэжьыгъэхэр, ӏуэхущӏафэхэр тӏууэ егуэш. Зыр ӏэпкълъэпкъым и лэжьыгъэр, адрейр гум и лэжьыгъэращ. ӏэпкълъэпкъым и лэжьыгъэм щыщу нэхъ нэхъ щэху дыдэу, нэхъ бзыщӏа дыдэу щытыр мис мы нэр зэрыджэгуращ. Модрей цӏыхум къыхуэмыщӏу щыту. Ара пэтрэ ещӏэ жи Алыхь Тэхьэлам ар. Гум и лэжьыгъэм щыщу нэхъ щэху дыдэу щытыр игъэпщкӏуращи, ар ещӏэ жиӏэ аятым. Гум и лэжьыгъэр мес ещӏэ жерикӏи аятым къыхощ. Мис а нэр гъэджэгун жиӏэм теухуауэ зыгуэр игу къокӏыж мыбдеж. Бегъымбархэм ахэр яхэлъу щытаӏымэ, ауэдэ нащхьэ ящӏын зэщрэ нэр нэм зыгуэрхэр къегъэгъэлъэгъуэн жиӏэр. Абдуллах ибн Аби Сарх жери зыгуэр щыӏа. Абы диныр къищтэри, диныр хыфӏидзэжауэ щыта. Муслъымэнхэми ӏэджи къахужиӏэу, нэгъуэщӏу дэувэжауэ щыта, Мэккэ кӏуэжауэ. Ауэ Мэккэ муслъымэнхэм къыщащтэжам щыгъуэ, мис абы щыгъуэ емыплъыхыу яукӏыну хуит ищӏахэм ящыщт ар. Ауэ Уthман ибн Аффан радиаллаху анху абы и благъэт а ибн Аби Сархьми, сыбгъэдыхьэн, жесӏэн мыбы теухуауэ къызэригъэзэжар, тобэ къызэрихьыжар, жери ишауэ щыта бегъымбарым дей саллаллаху алейхи вассалам мо лӏыр. Диныр къищтэжынути, бэйӏэт къещӏылӏэ мыбы жери. Алейхи салату вассалам тӏэкӏу зиӏэжьащ, жаӏэ. Ане занщӏэу къыӏихам, жаӏэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэм зы тӏэкӏу зрилъэфыхьа. Ауэ иужькӏэ ирита бэйӏэт. Иужькӏэ жриӏэжа сыт и гъусэхэм, сахьабэхэм. А сыкъыщытеувыӏам щыгъуэ фыбгъэдыхьу щхьэ фымыукӏарэ жиӏам. Арат, я Расулаллах, моуэ нащхьэ къытхуэпщӏам дукӏынут жаӏам. Арати, алейхи салату вассалам тӏо жиӏа бегъымбарым къекӏум жиӏа и нащхьэ ищӏыну. А? Къекӏум, къезэгъкъым бегъымбарым нащхьэ хуэдэ ищӏыну жери. Мыбдеж зы упщӏэ утыкум къохьэ. Мис мы гум, гум и ӏуэхухэм теухуауэ, а гум илъри Алыхьым ещӏэ. Жиӏэурэ аятхэр къыхохуэ Къурӏэнми, абыхэм ящыщ гууэ, гууэ бгъэм итыр жерикӏи. Гур бгъэра зэрытыр. Нтӏэ, ар зы нэгъуэщӏу гур зыри къызыгурымыӏуэ гу яӏэщ абыхэм, зыми емыгупсыс гу яӏэщ абыхэм жиӏэу джаурхэм яхуэгъэзауэ, мис а зыри зыхэмызэгъэжхэм яхьэлӏауэ къокӏуэ. Иджы мыбдеж упщӏэ кърахьэкӏ ар куэдрэ кърихьэлӏагъэнкӏэри хъун. Цӏыхум и акъылыр зэрыгупсысэр и щхьэра зэрылъыр хьэмэрэ и гура жаӏэу. Кърихьэлӏауэ дэ? Дэнэ акъылыр здэщыӏэр? Гура хьэмэрэ щхьэра? А? Щхьэра хьэмэрэ гура? А? Щхьэ фӏэткъым щыжаӏэм дей? А? Акъыл иӏэкъым жаӏэура? А? Кӏуэ ар адыгэм жаӏэура? Ауэ адыгэм жаӏэри нэгъуэщӏым жаӏэри къэгъэнауэ мы Къурӏэным хьэдисхэм иплъэжу щытмэ, гум гу якӏуэцӏылъщ абыхэм мыгупсысу, акъыл лъэпкъ имылъу жиӏэу мис апхуэдэурэ къыхохуэ. Абы къикӏыр сыт? Акъылыр здэщыӏэр гум дера, гум и дера. Ара къыхэщрэ Къурӏэнми суннэми икӏи. Ауэ щхьэм щхьэм зыри имылъуракъым. Щхьэри пыщӏащ абы зыгуэркӏэ. Ауэ зэрыпыщӏар щхьэм илъа а лы ӏыхьэр зэщыра. Абы илъэгъуар е зэхихар къеубыдкӏ. Ар зэрегъэзахуэ. Тэмэм цӏыкӏур зэрегъэзахуэри гум ӏэрегъэхьэ. Абы теухуауэ гум ӏэрегъэхьэ информацэри, акӏэ гура унафэ зыщӏыжыр. Тэмэмми, тэмэмми, щӏэн хуейми, щӏэн хуэмейми икӏи. Ар зэщхьыр мыстым Ибн Уthеймин сыт жиӏэр? Мыстым ещхьщ, я секретарым ещхьщ. А? Япэ дыдэ ущыщӏыхьэм и деж щӏыпӏэ хэт щысы? А? Мис абы деж ущӏохьэри абы псори зримыгъэщӏауэ. А? Адэкӏэ укӏуэнукъым. Аращ абы зрегъащӏэ, акъылым зрегъащӏэ, зрегъэзахуэ псори. Итӏанэ хьэзыру ехьри иретыж гум. Акӏэ гум унафэ ещӏ хъунуми мыхъунуми. Хьэдис щаӏэ ӏэпкълъэпкъым зы лы ӏыхьэ кӏуэцӏылъщи, ар тэмэммэ, мыдрей ӏэпкълъэпкъ псори тэмэмщ, ар зэӏыхьэм мыдрей псори зэӏохьэ. Сыт ар зи? Гур, гура? Щхьэм илъра? Ауэ щхьэми зыгуэр елъыта, ара цӏыхум и щхьэм зыгуэр къыщыщӏа иужькӏэ зэӏохьэра и ӏуэху еплъыкӏэхэр. Щӏызэӏыхьэр зэпыщӏащ ара аитӏур. Жиӏэ сыт дэ Ибн Уthеймин рахимахуллах? Къурӏэным зыгуэр къыщыкӏуамэ е хьэдисхэм къахэхуамэ, абы темыхуэу хэт сыти жрыреӏэщ. Ахэр хыфӏэддзэнущ, лъакъуэ лъабжьэм щӏэтлъхьэнущ. Ауэдэу жеӏэщ. Аращ жиӏэр. Ар тэмэмщ, а Къурӏэнымрэ суннэмрэ къыщыкӏуар къыдгурыӏуауэ, пэж дыдэу ар ар къарыкӏыу къыщитхыфым и дей. Амырауэ иджыри Къурӏэныр къыдгурымыӏуауэ, иджыри суннэр къыдгурымыӏуауэ, мис апхуэдэ псалъэхэр щыжытӏэм и дей, а? Дызахуэ. Дызахуэм. Атӏэ а Къурӏэнми а суннэми дэ дигъэкъуэншэжынкӏэ хъун. Сэ абы итыр умыщӏу, абы къыщыкӏуар умыщӏу, зыгуэрхэм щхьэ уедэуа, зыгуэрхэм щхьэ упэщӏэува жиӏэу. Абы жиӏэр техуэт дэ дыдейм итым, дэ ди тхылъым итым, дэ нэгъуэщӏым итым, жиӏэнкӏэ хъун. Абы ещхь сэ хьэдисхэм теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏа хьэдисыр пэжу щытмэ, сэ си мэзхьэбыр аращ жаӏауэ. Зэхэфха ауэдэ? Дэ хьэдисыр пэжу щытмэ, сэри аращ сызытетыр. Мис ар. Мис ар къахь куэдрэ. Къащтэри, къыщезэгъым дей, къыщемызэгъым дей, хэзыщӏыкӏми хэзымыщӏыкӏми къигъэсэбэпыну иужь йохь. А? Къещтэ зы хьэдис тхылъи, Бухъари и тхылъы, иту хъуар пэж зэра, е Муслими и тхылъым иту хъуар пэж. Кърех зы хьэдиси, мис пэж, модрей имамым жиӏар мыбы техуаӏым, техуэӏыми, дэ дызытетыныр хьэдисрэ, сыт щхьэ имам уэду жиӏа хьэдисыр пэжмэ, Хьэдисым фытет, сэ жысӏар къэвгъанэ, жери. Тэмэм, а? А? Дауэ щӏэмытэмэм? Тэмэм. Дэнэ щыпщӏэрэ ищӏэу щытащ? Имыщӏэу щытамэщ. Нтӏэ, ари жаӏэ, нтӏэ. Ар жызыӏахэм ящымыщу. А? Дэ тэмэм жыдоӏэ, ауэ щӏэмытэмэмыр зэхэгъэкӏын хуей. Щӏэмытэмэмыр мис. Ар Аш-Шафиӏи жызыӏауэ нэхъ къаӏуэтэж имам Шафиӏи рахьимэхуллах. Хьэдисыр пэжым ара сэри си мэзхьэбыр жерикӏи, сэри ара си еплъыкӏэ жерикӏи. Ауэ имам Шафиӏи и мызакъуэу мыдрей имамхэми псоми ауэдэ зыгуэр къабгъэдэкӏауэ щыӏэ. Ауэдэ дыдэу жамыӏами, ар къикӏыу жаӏауэ щыӏэ зыгуэр. Ауэ дауэдэу ар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Ибн Катир, рахьимэхуллах, и тэфсир тхылъым а нэмэзхэм фыхуэсакъ, ику ит нэмэзми фыхуэсакъ жери Къурӏэным итщ. Мис а ику ит нэмэз жиӏэщ хуэдэ нэмэзра? Асрра ша. Дэнэ къызипхара? А? Дауэ ику итыр? Къызыщӏэбдзэм теухуащ ар. А? Дэ къыздыщӏэбдзэм теухуауэ, къыздэбжым теухуауэ и кур дэнэ пхуегъэбыдэну, ара? Аха. Ауэ абы теухуауэ имам Шафиӏи сыт жиӏэр? А? Яни хьэдисыр пэжу щытмэ абы теухуауэ ар ичынды нэмэзыращ жиӏэу къыхэщу щыӏэ хьэдис куэд. Ар пэжу щытмэ, абы адэкӏэ зыми кӏуапӏи жапӏи иӏэжкъым. Яни зыми абы зыри хилъхьэжын щыӏэжкъым жери. Ауэ ауэдэу пэжу щыӏэу щытатэмэ, е ар пэжу псоми я фӏэщ хъуу щытатэмэ, апхуэдиз еплъыкӏэ щыӏэнутэкъым, ара ичынды нэмэзым теухуауэ. Ибн Катир ара жиӏэр. Мис ауэдэу хьэдисым и пэжагъым зэрырипхар, жиӏа Ибн Шафиӏи, абы и анэмэтагъэр къегъэлъагъуэщ, анэмэту хэлъар а имам Шафиӏи. Абы и мызакъуи мыдрей имамхэми ауэдэ къабзэщ я еплъыкӏэу щытар. Хьэдисыр пэжу щытмэ, дэри ара жытӏэр. Абу Зурӏэ аль-Иракъи жери хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏа, абы сыт жиӏэр? Цӏыхум жи, къыгурыӏуэу жи, еджэу щытмэ, Къурӏэныр, хьэдис. Хьэдис пэжымрэ мыпэжымрэ зэхидзыфу жи. Мыкӏэ усулу фикъ жыхуаӏэм хищӏыкӏыу жи. Хьэрыпыбзэри ищӏу жи. Адэкӏэ а щӏэныгъэлӏхэр щӏызэтемыхуа ӏуэхугъуэхэр, щӏызэтемыхуа щхьэусыгъуэри ахэр зыщӏэ цӏыхум жи, хьэдис пэж зыщӏыпӏэ дей къыщыӏэрыхьэрэм, хьам и дей, хьэуэ, сэ ди имамым, зэщ Абу Хьэнифэ и нэгъуэщӏ, абы и псалъэращ сызытетынур, хьэдисыр пэжми жиӏэу, мис ауэдэу къигъэнэну хъунукъым жи. А? Хъунукъым, къекӏукъым сэ сыдей, сэра си еплъыкӏэ жерикӏи. Ауэ хэт ар? А? Зи гугъу ищӏыр мыбы? А? Мыбы кърибжэкӏа къомыр фытежеикӏа? А? Мыхэр зыхуэгъэзар модэ псалъэ. Хьэдисхэр псори ищӏу, хилафыр псори ищӏу, ар щӏэныгъэлӏра? Къыгурыӏуэн хуэдэу ауэдэ мыст бгъэдэлъу, ауэдэ акъыл. Хьэдис пэжри пцӏыри зэхидзыфу. Адэкӏэ усулул фикъхыр ищӏу. Лӏо усулул фикъ зиӏыс? Основы фикха, хьукмэхэр псори. А? Усулул фикхыр дэ япэрауэ дэлилыр зиӏысыр къозыгъащӏэ щӏэныгъэ, етӏуанэрауэ дэлилым зыгуэр къызэрыхэпхыну щӏыкӏэр къозыгъащӏэ щӏэныгъэ, ещанэрауэ ар къыхэзыхыфыну цӏыхум бгъэдэлъын хуей ӏуэхухэр. Мис ара усулул фикхыр. Мыкӏэ хьэрыпыбзэри ищӏу. Адэкӏэ зэтемыхуэныгъэ къэхъуауэ щытмэ, абыхэми хищӏыкӏыу жи. Адэкӏэ щӏэныгъэлӏхэм зыщӏыпӏэ дей зыгуэр къыщыхахми къызэрыхах щӏыкӏэри ищӏу жи. Мис ауэдэм хьэдис пэж къарыхьу щытмэ жи. Хьэуэ, имамым мыращ жиӏар жиӏэу къэувыну хуиткъым жи. А? Пэж дыдэу ахэр зыхэлъым? А? Ара зи ӏуэхур ауэ? Ауэдэ хэт зыхэлъыр? А? Хэт зыхэлъыр ауэдэ? Аращи, ауэдэ псалъэхэр къыщагъэсэбэпым и дей абыхэм я щхьэр къагъэпцӏэж. Атӏэ къыбгурыӏуэн зэрыхуейр а хьэдис пэжыр. урилажьэ хъуну, къэбгъэсэбэп хъуну, мис абы нэсауэ щыт хьэдису щытмэ, мис итӏанэ, имамым и псалъэ къыдогъанэри, мо хьэдисыр къыдощтэ жиӏэурэ. Яни къэбгъэсэбэп хъуну жиӏэм къикӏыр, яни а хьэдисыр, а хьэдис пэж жыхуэпӏэр нэгъуэщӏ хьэдисым дримыхьеижауэ, абы иужькӏэ нэгъуэщӏ гуэр къэмыкӏуауэ. Е нэгъуэщӏыпӏэ дей щызэпкърихыжу нэгъуэщӏ хьэдис къэмыкӏуауэ. Е нэгъуэщӏыпӏэ дей абы къиубыд, куэд къиубыдмэ нэхъ мащӏэ ищӏу, е мащӏэ къиубыдмэ нэхъыбэ ищӏу нэгъуэщӏ гуэр къэмыкӏуауэ. Мис ахэм псоми ущыгъуазэу щытмэ, мис ахэм псори ӏупхауэ къэна къабзэу хьэдисыр, мис итӏанэ пэжщ ауэ жыпӏэр. Мис ара абы къикӏыр абы я псалъэ. Тэмэм? Мис апхуэдэу цӏыху къызэрыгуэкӏ дэнэ къэна, щӏэныгъэншэ дэнэ къэна, щӏэныгъэлӏышхуэ, имамышхуэ ябжхэм, мис а имам Шафии и псалъэ къэдгъэсэбэпынщ жари, упщӏэ гуэрхэм теухуауэ хьэдис гуэр къаӏэрыхьати, имам Шафии мы хьэдисыр зэхихатэмэ, мыр ищӏатэмэ, мыр жиӏэнут, а жиӏар жиӏэнутэкъым, жаӏэу мис апхуэдэу зыгуэрхэр хэлъхьэным иужь ихьа. Упщӏэ гуэрхэм теухуауэ. Псом хуэмыдэу ар нэхъ къыздэхъуар Шафии мэзхьэбыра. Мис апхуэдэу зыщӏахэм ӏейуэ щыуауэ къыщӏидзыжа. Мыдрей щӏэныгъэлӏхэм ар щалъагъум, зэрыщыуар занщӏэу къыщӏагъэща. Хьэдисыр Шафии, имам Шафии зэхихакъым жыхуиӏэр, нэгъуэщӏыпӏэ дей иту къыщӏэкӏа. Имам Шафии зэхихауэ, ауэ а хьэдисыр нэгъуэщӏ хьэдис гуэрым зэрыдрихьеижам папщӏэкӏэ къимыгъэсэбэпауэ. Мис апхуэдэу иту. Мис апхуэдэу куэд къащыщӏащ имамхэм. Имам пэтрэ, апхуэдэу щӏэныгъэлӏ хэӏэтыкӏа пэтрэ. Мыдрей емыджам и ӏуэхур дауэ? Хьэдис пэжыр дауэ къызэрумыгъэсэбэпынур? Хьэдис пэжыр нэгъуэщӏ хьэдис пэжым дауэ зэрыдиудыжынур жиӏэу, ауэдэ упщӏэ щыӏэнкӏэ хъунущ, зыгуэрым игу къэкӏынкӏэ хъунущ, ауэ ар зигу къэкӏынур хьэдисхэр зымыщӏэра. Ауэдэ ухуейуэ щытмэ, жи, Сахихь Муслим, имам Муслим и тхылъыр къащтэ, жи, Ибн ас-Салахьщ ар жызыӏэр. Сахихь Муслимыр къащтэ, жи. Бужэкъужыхукӏэ бгъуэтынущ хьэдис мыст. Яни утезэшыхькӏэ, утезэшыхьынущ, ауэдиз хьэдис хэтщ абы. Зы хьэдисым адрейр дрехьеиж. Зы псалъащхьэм къыхэща адрей псалъащхьэм дрехьеиж. А псалъэм къикӏыр ара, итӏанэ зыхуэгъэзари ара, къинэмыщӏауэ абы кърагъэкӏыр дэ ди псалъэраӏымэ дэлилыр. Дэлилыр езы Къурӏэныра, суннэра, ара дэри къызыхэтхыжыр. Фэри ара нэхъ пщӏэ зыхуэфщӏынур жаӏэу, ара абы кърагъэкӏыр, армыхъуамэ хуейр щыхуейм и деж зэрыхуейм хуэдэу къигъэсэбэпын хуейуэ ара. Ауэдэу къапщтэу щытмэ, мэзхьэби щыӏэжынукъымэ, нэгъуэщӏи щыӏэжынукъымэ. Атӏэ хьэдисыр щыпэжкӏэ мы имамми ара еплъыкӏэр, Абу Хьэнифи ара еплъыкӏэр, Шафии ара еплъыкӏэр, псори зэтехуэжащ жыпӏэну. Ар ауэдэу тыншу щытатэмэ, а мэзхьэбыр щыӏэхэнутэкъым. Ауэдэу тынштэкъыми ара. Ауэдэу тыншу къагурыӏуэ языныкъуэхэми дэ хьэдисра дызытетынур жари, утыкум къихьат зы гупи, къэхъуар сыт? Мэзхьэбиплӏ щыӏат иджыри къэс цӏыхухэм яӏати, мэзхьэб дапщэ яӏэ хъуа? А? Зыӏымэ. Тӏощӏ, щэщӏ, тхущӏ хъуа мэзхьэбхэр. Щӏэхъуар сыт? Щӏэхъуар едэӏуэжым ара зыми. Утыкум къихьа зыгуэр зыхужаӏэ, абы занщӏэу и мэзхьэб мэхъу зыгуэр. Къыхех езым зыгуэр. Хьэдисыр пэжи, мыра зэдэӏуэныр жери. Нэгъуэщӏ къокӏуэри, хьэуэ, мыдрей хьэдисыр пэжи, мыращ жери. Ещанэри ара. Зэуэдурэ зэтемыхуэныгъэр нэхъри нэхъ кууж хъуа, нэхъ ӏеиж хъуа. Къурӏэнымрэ суннэмрэ дытетмэ, зэгъусэ дыхъуну, дызэкъуэтыфынущ. Жаӏэри утыкум къихьати, ящӏа плъагъурэ, а имамхэм я псалъэм щемыдаӏуэм щыгъуэ. Ибн Шакъла жери Хьэмбэлихэм зы имамышхуэ гуэр яӏа. Абы жеӏэ. Фэтуа стыну жи мэжджытым цӏыхухэр езгъэджэну, я упщӏэхэм жэуап естыну, мис апхуэдэу мэжджытым щӏэтӏысхьам щыгъуэ имам Ахьмэд жиӏа гуэр яжесӏэжащ зэхэсым. Лӏо жиӏа? Имам Ахьмэд зыгуэр еупщӏат, цӏыхум хьэдис минищэ зригъащӏэмэ, Щӏэныгъэлӏ къыхэкӏыну жери. Минищэ дапщэ? 100 тысяч-рэ къыхэкӏынукъым жери жиӏа. Мин щитӏ жиӏати, къыхэкӏынукъым жиӏа. Мин щищ жиӏати, а? Къыхэкӏынукъым жиӏа. Щиплӏ щыжиӏам щыгъуэ къыхэкӏынкӏэ хъун жиӏа зыгуэр. Къыхэкӏынкӏэ хъунщ жиӏа. Мис ар жысӏэжати, жи зыхэсхэм, уэри зыхэсхэм зы къэпсалъэри. Нтӏэ уэ пщӏэрэ жиӏа апхуэдиз. Дэ укъэтӏысауэ. Лӏо жиӏа. Сэ жиӏа апхуэдиз бжыгъэр сымыщӏэми, сэ си щхьэ къисхыу зыри вжесӏэм жиӏа. Сэ зи псалъэ вжесӏэжыр, зи тхылъыр хьэдис щиблэ тхущӏым, мин щиблэ тхущӏым къыхэзыхыжа имам и псалъэ жиӏа вжесӏэ. Имам Ахьмэд а и Муснэдыр щитхыжым щыгъуэ 750 тысяч хьэдисым къыхихыжа а тхылъ. Апхуэдиз ищӏу щыта. Ар къызыхихыжара абыхэм щымыщуи нэгъуэщӏуи. Мис апхуэдизым къизыхыжа имамым и псалъэ тесщӏыхьурэ вжесӏэращ, вжесӏэ. А? Ара, хъуамэ сэ ауэдэ збгъэдэлъураӏым жери. Мис ар къаӏуэтэж а Ибн Теймиер къеӏуэтэжри сыт жиӏэр? Муфтим жи, яни щӏэныгъэлӏым езым и имамым, я мэзхьэбым и имамым мыр жиӏащ жиӏэу щыжиӏэжым и дей щӏэныгъэкӏэщ ар зэрыжиӏэжыр. Ари щӏэныгъэм щыщщ. А? Щӏэныгъэм икӏаӏым жери. Яни ар хьэдисым текӏауэ, Къурӏэным текӏауэра. Атӏэ хьэдисыр, аятыр сэрэ нэхъ нэхъыфӏу къызыгурыӏуэ гуэрым содаӏуэ жиӏэура. Нетӏэ зи гугъу тщӏа Уруэ ибн Зубейр и хъыбар жесӏэжын абыкӏэ дыухынукъым нобэрей дэрс. Уруэ ибн Зубейр Ибн Аббас едэӏуауэ щыта хьэжыбзэу. Ибн Аббас моду модур жыпӏэ яжриӏэт. Хьэжым укъызэрикӏыжыну щӏыкӏэ жери. Ар мо Уруэ зэхихати, цӏыхухэр щыбогъауэ жери жриӏа Ибн Аббас. Сыт Уруэ цӏыкӏу къэхъуар жиӏа. Яни и цӏэр цӏыкӏу ищӏщ абыжми Урайя жери. Къэхъуар зи сыт жери. Къэхъуар Абу Бэкр, Умар сымэ я зэманым моду ящӏу щыта жиӏа, мис моду ямыщӏауэ цӏыхур хьэжым къыхэкӏауэ, я умрэм къыхэкӏауэ ябжу щытакъым, жери. Ар щызэхихым Ибн Аббас, А? Мис ара жиӏа фэ фызытеунахъуэр. Сэ бегъымбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм жиӏащ жызоӏэ уэ, Абу Бэкр жиӏа, Умар жиӏащ, уэри абы укъыпэщӏоувэж, жери. Лӏо Уруэ жиӏар, Абу Бэкррэ Умаррэ а бегъымбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм жиӏар икӏи ищӏар уэрэ нэхъ нэхъыфӏу ящӏэу къыщӏэкӏынт, жиӏа. Мис ара имамым къикӏыр, яни и мэзхьэб имам жиӏэм къикӏыр. Уэр нэхърэ нэхъыфӏу Къурӏэныр къызыгурыӏуэ, уэр нэхърэ нэхъыфӏу суннэр къызыгурыӏуэ гуэр уи япэ ибгъэувэура, уи нэр буфӏыцӏаураӏымэ, Къурӏэныр пщыгъупщаураӏым, суннэр пщыгъупщаура. Атӏэ а Къурӏэныр нэхъ тэмэму зыхэслъхьэфыну пӏэрэ, а хьэдисым нэхъ пэжу сытетыфыну пӏэрэ жыпӏэу ара щӏэпщӏэжыр. Абы теухуауэ тхьэмжым нэхъ зэпкърыхауэ иджыри тепсэлъыхьыну къыщӏэкӏын. Ара упщӏэ фиӏэ зыгуэр блэкӏам теухуауэ? А? Абы нтӏэ схуэдэра схуэщӏэныгъэлӏ псори разногласие зэхэлъщ. Сыт къыхэпхынур? Къыхэхауэ щыӏэ зауэ къыхэпхынур? Зы нэгъуэщӏ жеӏэ. А? Къыхэхауэ щыӏэ. А? Алыхьым Алыхьыр къыхуэупсауэ жыпӏэ хъун, сэ сщӏэрэ. Мо бидгьэ ӏыхьлыхэм ящымыщу, нэгъуэщӏым ящымыщу, ӏэхьлы суннэм хабжу, абы имыкӏыу къуита Алыхь Тэхьэлам мэзхьэб. А? Абы тет утетыфыхукӏэ. Щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр мы упщӏэм ехьэлӏауэ нэхъ пэжыр, нэхъ захуэр мыращ жиӏэу нэгъуэщӏ къыбжиӏэхукӏэ. А? Къыбгурыӏуащ сэ. Нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏым мыр нэхъ пэжу къыбжиӏэм жыпӏэу. Мис мы упщӏэм теухуауэ Хьэнэфий мэзхьэбыр. Мис модэ щӏэныгъэлӏхэм, модэ щӏэныгъэлӏхэм, модэ щӏэныгъэлӏхэм я еплъыкӏэр зэрымызахуэр. Е сэ сщӏэрэ махэныгъэ гуэр, махагъэ гуэр зэрыхэлъыр къыщӏагъэщащ жиӏэу щытмэ, мис итӏанэ кӏуапӏи жапӏи уиӏэжым. Ауэ ар дэтхэнэ зыми хузэфӏэкӏыну щыткъым. Ар куэду щытым, ара щӏэныгъэлӏэ жысӏар, мыщыуаш жиӏэу щытым. Куэдми мыкуэдми, ауэ абы ухуэмеижу езы мэзхьэбым и кӏуэцӏкӏэ, езым и щӏэныгъэлӏхэм зэпкърахыжауэ щыӏэщ ар. Дэн дей нэхъ еплъыкӏэ нэхъ махэми, дэн дей нэхъ къаруми зыпкърахауэ щыӏэ. Ауэ щымыӏэр сыт? Щӏэныгъэра, а? Щӏэныгъэ щыӏэкъым. Щӏэӏыми цӏыхум цӏыхур имыщӏэм и бий щыӏэ. Ара? Цӏыхур имыщӏэм и бий. Япэкӏэ зэгъэщӏэн хуей, итӏанэ щыпсэлъэн хуей. Цӏыхур и щӏэныгъэ хэхъуэхукӏэ и ныкъуэкъуэныр нэхъ мащӏэ мэхъу. И щӏэныгъэр нэхъ мащӏэхукӏэ и ныкъуэкъуэныр нэхъыбэ мэхъу. Еплъхьурэ? Ауэ зэреплъыр, зэреплъым елъыта, ауэ уи нэ теху мобыхьэмрэ къазэрыхэщ жыпӏэу жыпӏэн абы зыри хэлъкъым, ар а дагъуэми щыщщ. Уеплъыныр зы, укӏэлъыплъыныр е зыпуплъыхьыныр. Мис ар нэгъуэщӏ. Ар ахэр псори зыхэзыдзыжыр цӏыхум и гура, Аллахь Тэхьэлам и деж жэуап зэрихьынур. Ара зэгупсысын хуейр цӏыхум и деж щихьынураӏыми, а и гум и къабзагъэр ещӏэж хэти. Алыхьыр си гъусэщ жыпӏэныр. Сыт щӏэмытэмэм, ар мес Къурӏэнми къыщокӏуэ. Ауэ къибгъэкӏын хуейр а жытӏара къыбгъэдэтураӏым е къыбгъэдэсураӏым. Сыкъещӏэ Аллахь Тэхьэлам. Абы и щӏэныгъэм дыфӏэкӏыу, дикӏыу зыщӏыпӏи дыкӏуэнукъым жыпӏэурэ. Е къыддеӏыгъ, къыддиӏыгъынущ жыпӏэурэ ӏуэхуфӏ ухэту щытмэ. Цӏыхум сэ зы мэзхьэбым сытетси, афӏэкӏа зыми седэӏуэнукъым жиӏэу ар. Мэзхьэбым сытетси, нэгъуэщӏ гуэрым седэӏуэнукъым щыжиӏэм и дей а мэзхьэбыр ищӏэрэ зиӏысыр? А зытетыр ищӏэрэ? А? Абу Хьэнифэм уэду жиӏаси, псоу аращ седэӏуэнущ. Мис ар ищӏэу щытмэ, Абу Хьэнифэ жиӏар мыращ, седэӏуэнущ жиӏэу, ар кърихыфу щыту щытмэ, трет хъарзынэ. Абы зыри пхуещӏэнукъым, ауэ а мэзхьэб дыдэри тщӏэкъым дэ ӏуэхур. Дэ ди хьэнэфий мэзхьэбщ жытӏэри дожьэж. Хьэнэфий дапхуэдэу. Е хьэнэфий мэзхьэбыр псомэ нэхъ тыншщ жыдоӏэ. Дэ ди щӏыналъэм нэхъ къозэгъ жыдоӏэ. Ауэ дапхуэдэу къызэрезэгъыр? Ухэӏэбэн щӏэбдзэу щытмэ, хьэнэфийр ӏуэху куэдым теухуауэ нэхъ ткӏиижу къыщӏокӏ ӏэджэми теухуауэ. А? Аращи, тщӏэкъым дэ мэзхьэбыр. Къэнэжыр дэ, дэ тхуэдэхэм къыхуэнэжыр. Дзыхь зыхуэпщӏ хъуну. Щӏэныгъэм мис мыбы щӏэныгъэ гуэр бгъэдэлъщ, тхьэшынагъи нэхъ хэлъщ, нэхъ уедаӏуи хъунущ зыхужаӏа цӏыхум уеупщӏынра, хуэбгъэзэнра, абы нэхъыбэ уи пщэ дэлъым. Ара? Куэдым жаӏэу зэхыбох, фӏыуэ зэралъагъум теухуауэ жаӏэу жаӏэ езыхэм, Алыхь дыщэ, Алыхьым и псэ сыт жаӏэу, ауэдэу жомыӏэ сыт жыпӏэу жепӏэ хъуну. Алыхьым и псэ жиӏэм Алыхьым къигъэщӏа псэ жиӏэу къригъэкӏыу щытмэ, ар ягъэкӏынукъым. Ауэ Алыхьым езым псэ иӏэ хуэдэу жиӏэу щытмэ, ар хъунукъым. Иджы зэ и зэ еплъыгъуэкӏэ ауэдэ къикӏыу хуэдэу къыгуроӏуэ абы. А? Алыхьым и псэмкӏэ, Алыхьым и псэмкӏэ яӏэ хуэдэура? Ара? Аращи хъунукъым ар жыпӏэ. Мыдрей Алыхь дыщэ жиӏэр. Абы лӏо кърагъэкӏыр. Алыхьыр дыщэм къыхэщӏыкӏащ жаӏэурэ. А? Амэ Алыхьыр фӏыщ жаӏэурэ. А? Алыхьыр фӏыщ, Алыхьыр лъапӏэщ жаӏэу. Ара абы кърагъэкӏри, мис ауэдэ къибгъэкӏмэ ягъэкӏынукъым, ауэ нэгъуэщӏ зыгуэри къызэрикӏым папщӏэ ауэдэхэр къомыгъэсэбэпу нэхъыфӏщ. Тӏу-щы къызэрикӏ мыхьэнэхэр. Зы ӏей гуэрым хуахьынкӏэ шынагъуэмэ, мыхъун гуэрым хуахьыну шынагъуэмэ щытмэ, Ауэдэхэр къыщӏэдгъэсэбэпын щыӏэ. Мис а Къурӏэным моду жывмыӏэ, тӏэ моду жыфӏэ жери къокӏуэ. Ла тэкъулу раӏина уэ къулу нзурна. А? Къыткӏэлъыплъ жывмыӏэ жери Аллахьым зыхуэвгъазэ. Атӏэ къыдэплъ жыфӏэ. Къыдэплъ. Къапщу щытмэ, мыхьэнэкӏэ зэхуэдэ, зэпэгъунэгъу. Ауэ мор жывмыӏэ щӏыжримыгъэӏэну нэгъуэщӏ зыгуэр кърахынкӏэ хъуну мыдрей псалъэми ара. Тэмэм, ара упщӏэ фиӏэ сэ сызэрыслъагъумкӏэ, ара? Шат? Сытым теухуа? Щытауэ арат абы щыгъуэ? Ику ит нэмэз щытауэ арат? А? Абы теухуауэ ӏэджэ еплъыкӏэ щыӏэщ. Ауэ нэхъ трагъакӏуэр а ичындыра Тхьэм жиӏэу щытмэ. Ар хьэдис занщӏэу пыухыкӏауэ абы теухуауэ мыпэжми, а ичындыр и ӏуэхур зэрыткӏийр къыхэщу нэгъуэщӏ хьэдисхэри щыӏэщи, мис ахэр зэхуахьэсыжри абы нэхъ трагъэкӏуа ӏуэху. Ара, уэ саллаллаху уэ саллам аля набийна Мухьэммэд, уалхьэмдулиллахи раббил аламин.